Msiye kurwase bunge ababasi banyako bagwesokia na kwemurunganiria chibura burwe chenyara kabachikana kiwa ase bagotebekana igati abanyako bagosaganwa abamsiye abo ngamo no mumsiye bwe ward ya Nyacheki omosike Naftali Ngoba mumsiye bwe ward ya basi boitangale omosike Thomas Obare na boigo omumsiye bwe ward ya Masike East omosike Michael Motume na Thomas Obare omumsiye basi boitangale angende tekoreri bageriga ngikeriye ntokorigi akora kanali Masike West ondari noyo moito mubasi ore senior osireti mamo mwabo ndio twagenda oro naba MC babo basi asengenjo twenyoro turange nali twatete tomo epole ntwabwata siasa ende yato iroro ngento kerigi akora kanali nande ndishuanga kyabangu ngento kende tagete kokikeri negento yakora kanete igoro mwaro chabasa bakobe kubakorobekana baende pachibo kusali ofisi yo mu women rep ekibente kegi akire gusinga onye muri kwibona muntu usigo goti umuntu ngambo buri okubangira ochaka kwangaisha negente kibi mugusita ligo umugusino umuntu manyata sakuru nasagochi nande ntebi bali bakubange binte biga byonsipi twense nabagusitore iganse ito nikenga kinaintu turaga niko kole bintu nabiri lakini n'abantu baragumye oyo konya kurwani mu women rep onya gatagete keroke mu women rep tigatige kigabwate aje to mu women rep to sugumu mu women rep nara mu mugabana igo yamon Tali Ngoba omo MC bwe ward ya Nyacheki igo nagenda Masige tali buno mu Masige lakini mu Nyacheki sababu ntangani umongino lio sireta no muntu Nyacheki so the Otieno family n'abantu ba Nyacheki so n'abantu ba mintu kabisa manyinkaini lakini ekero na chaka kuru assembly kogenda Masige kuru pola se family Otieno na kiro musike Jacob Bagaka na motebi kogenda ande ward yao ko abantu ba mintu pole on there is no problem na arengo yesterday amatetiga chenera na nyori bagatiga ngenden by Paul. It is so unfortunate again tugia korekana na kikike ne chinguru cha igoro ngebwene tiko korekana bubasi ande ngebwene tiko korekana imeyagusi kintu ya colleagues because aba murabari ibo ba shout kabisa yabato no Motume lakini we thank God Nyasao to save ba manage kuaka chinyimbo waka bamurabari batokoba kuruwase ese family bono ntegete kubuli abashimiwa ba mintu even if we don't subscribe to the same political ideologies tigato sikane na ende lichiko ligo twalao kiro muntu nabwato bosibole bwo tarandons na gukwa na kendigions as long as yetari gento kibo salio morembe abokore limbo yase ward yane chipara chiane chikwete wana chibekira so murobere bwe budget abantu bane nkongita bari abantu bane nkonda amabari ngitimbu ati chibe yasango korera magendero once na bekire budget is the responsibility yomo governor go implement the budget igonga bwa matebuane no governor ole ko gusimba ati tiboyo asebono higa